Apa sila kata-kata kau? Yo, tolong sebut Kartini, GD 1299 IA, nanti kita geser. Jangan liu kamu kuah. Maaf, langkah selanjutnya. Bagaimana? Siap? Iya, dolo Pak Marto. Tak siap kamu Pak, kuilan na deka abu-abu dio. Oke. Ya. Angkai, sana angkai deh. Berani, batas susu. Satu, dua, tiga, sorong sau, rekke raka, terserah. Yo, rekke, tidak ada dia rekke. Oh, pasti sudah rekke. Angkat itu. Siap, ya. Dolo kami dah, ni rani-rani, ya. Satu, dua, tiga. Tara ya, malam kami. Ya, teka muda, tara betul, bagaimana kami misi betul tinggal teh. Dua, tiga, tara kene karo. Lagi. Oke. Pakai, dia lah papana. Angka yang aku sedih. Oh, biar direke. Ya. Iyo. Pale le pai rekke. Badio mi padang dolo. Ya. Oh. Pale dini, kena ni. Oh, kembali langan, nah. Dong. Oh. Lapiti mi te. Pertama dapat tulisan te. Oh, na pertama ni patung ni pori. Anu, toko kakene ni nama rante-rante. To, ala itu berasamu ta. Ki mekatabe' langanna panampan. Pipa, bakti. Pakkakkami, bukaimi to pattung, alaimi lamai, diparettoi non, dipotele. Oh, lalu, kalau dipotele, sebenarnya tokka inde tu. Na tu disorong rame tu kini pattung na tanah rame, tande mo dia. Tabe, mandu-mandu te. Satu pattung. Oh, kupelesemi la sali, na tokka inde ni turun ni mati. Jamo, satu, dua, tiga. Angkai langan. Satu, ya. Mura komi dong, kupaangka' tarik tama. Ya, terus, terus. Angkai. Lagi, balusoi tu landa lo. Jadi pa, dikir pisau.